السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Seabot jawab salam, ciri-ciri aru mate. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tahu takut mati. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في كتابه الكريم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. والصلاة والسلام على رسول الله القائل في حديثه: من كان يرجو لقاء الله فليكرم أهل الله. صدق الله وصدق رسوله الكريم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، لا نبي بعده، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد. المكرمون والمحترمون، yang sama-sama kita hormati dan muliakan, dane para tuan guru, dane para asatidz, dane para kiai, para penghulu, hafizahumullahu taala. Para pengelingsir, para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita, tokoh adat, Bapak Kadus, Bapak RT, hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama-tama, pelungguh tiang adalah bersyukur. Napi kenen bersyukur? Berterima kasih jok Deside Allah. Wajib cemoh, wajib aget pelungguh tiang jok Deside Allah. Bahwa pada hari malam ini, di tempat yang mulia ini, di bulan yang mulia ini, dengan acara yang sangat mulia ini pula, dengan satu tujuan niat pelungguh tiang yang mulia. Insya Allah kita semua selalu dan selalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Halo. I love you. Yang kedua kalinya, wajib pelungguh tiang berterima kasih, wajib cemoh aget tipaq Nabinte Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ndak ada Nabi Muhammad, nggak ada dunia ini beserta isinya. "Laulaka, laulaka, lama khalaqtul aflak," kata Allah. Lamun ndeq gara-gara Nabi Muhammad, lamun ndeq gara-gara kamu Muhammad, kata Allah, dunia beserta isinya nggak ada. Halo? Dunia nggak ada, apalagi dasan cermin. Nggak ada. Kalau ndak ada Nabi Muhammad yang menerima Al-Quran, mungkin pelungguh tiang juga tidak pernah akan ada mengadakan peringatan Nuzulul Quran. Oleh karena nike, kita bersama-sama bersyukur, kita bersama-sama berterima kasih kepada Nabinte Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kita bersama-sama pula membaca salawat kepada beliau. biniyatin wa hurmatin. Harus dengan niat, harus dengan rasa hormat kepada Nabi. Karena basen ulama, ada tiga amal ibadah. Tiga amal ibadah ini eraq jelo kiamat. Kalau ditimbang dengan sayap nyamuk, keletek berangkak, masih beratan keletek berangkak. Mana yang tiga tersebut? Pertama, kata ulama, as-salatu bila khudu'in wa khusyu'. Salat yang tanpa ada khudu', tidak khusyuk pula. Ditimbang dengan sayap nyamuk, masih beratan sayap nyamuk alias keletek berangkak. Halo? Sepi. Yang kedua, wa dzikru bil ghaflati. Orang zikir tetapi hatinya lalai kepada Allah. Sempuq zikir, laguq aten macem lain ngelamang. Ditimbang dengan sayap nyamuk, masih beratan keletek berangkak. Yang ketiga, kata ulama, wassalatu ala nabi bi ghairi niyatin wa hurmatin. Orang yang sering baca salawat tanpa niat dan tanpa rasa hormat kepada Nabi, ditimbang eraq jelo kiamat dengan keletek berangkak, masih beratan keletek berangkak. Oleh karena nike, pasang niat bersama-sama. Dengan kita bersama baca Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu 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 alaihi wasallam. Sai beleq suaren bace solawat, insya Allah usahe rezekinya lancar. Ya Nabi. Ya Rasul. Ya Habibi. Salawatullah. Sai sire beleq ongkat bace solawat, selapuq penyakit saq araq leq awak niki diangkat oleh Allah. Anta syamsun. Anta nur. Anta iksiru. Anta misbahus. Ibu-ibu tiang saq males bersuare, saq ndeq naraq ongkat bace selawat, tiang doean mudah-mudahan semamen merariq malik. Sallallahu. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Al-Mukarramun, para tuan guru, para asatiz yang sama-sama kita muliakan. Bapak Kades, Bapak Kadus, Bapak RT, juga yang sama-sama kita hormati. Ibu bapak tiang, ina amaq tuaq sai, ariq kakaq semeton jarin tiang rahimakumullah. Tanpa terasa, pelungguh tiang wah tame eleq malem kepire mangkin, Ibu? Pituq? Ye doang reken. Juru mati wah. Oh. Tanpa terasa pelungguh tiang tame leq malem 27. Berarti insya Allah karing telu jelo Lebaran. Sementara pelungguh tiang tanpa sadar, laeq sebelum pelungguh tiang puasa di bulan Ramadan, menjelang datangnya Ramadan, semua makhluk berteriak saking senangnya. "إذا هل هلال رمضان صاح العرش والكرسي والملائكة." Demen tame bulan Ramadan, ibu bapak, berteriak aras, berteriak kursi, berteriak malaikat-malaikat siq cemoh. والطيور في الهواء, selapuq kedit-kedit niki masih bersorak-soria. والسمك في الماء, selapuq empaq saq araq dalem aiq seneng, seneng, bahagia, terharu datangnya bulan Ramadan. Makanya semua makhluk Allah mengatakan, "طوبى لأمة محمد صلى الله عليه وسلم." Aget umat Nabi Muhammad. Santer siq aget kaye umat Nabi Muhammad. Tedait isiq bulan Ramadan. Kenapa? Bulan Ramadan, segala amal ibadah pelungguh tiang diterima oleh Allah. Selapuq sedekah diterima. Selapuq dose salaq pelungguh tiang teampuni siq Deside Allah. Kebaikan-kebaikan dilipatgandakan oleh Allah. Makanya Nabi mengatakan, "لو تعلم أمتي ما في رمضان." Andaikan umatku bau sin serioq seremin ruan pahala orang berbuat baik di bulan Ramadan, pahala orang yang sholat berjamaah, pahala orang yang rajin mengaji bulan Ramadan, pahala orang yang bersedekah, pahala orang yang ibadah-ibadah sunnah. لتمنوا, mereka bercita-cita, berdoa kepada Allah, "Ya Allah, jangan ada nama bulan-bulan yang 12 ini kecuali dengan bulan Ramadan." Laguq sayang kali sayang sama dengan sayang, pelungguh tiang ndeq tebeng tican serioq isiq Allah Ta'ala. Ande tican serioq seremin siq Allah Ta'ala, ndeq naraq dengan nyangke, ndeq naraq dengan abot berjamaah, ndeq naraq dengan bedoe alasan hadir di majelis taklim dan sebagainya. Halo? Oleh karena niki kesempatan pelungguh tiang mangkin lagi 3 hari, 3 malam kita akan beribadah di bulan Ramadan. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, surga rindu kepada empat orang. "الجنة مشتاقة إلى أربعة نفر," kata Nabi. Surga niki santer isin meletan empat dengan. Surga niki rindu kepada empat golongan orang. Yang pertama, kata Nabi, "حافظ اللسان." Dengan saq jaga uni kanen, dengan saq jaga raos, dengan saq jaga ongkat, tidak menyinggung perasaan orang lain, tidak membuat orang marah. Itulah yang dirindukan oleh surga. Ye ampoq tejagaq-jagaq unin, tengeraos leq bulan puase, inaq, amaq, mamiq. Kadang ite puase bepeh-peh. Laguq demen tengerumun, demen tesili, telatan uleq semamaqte ngerumun. Telatan jari ruen kandoq kelaq siq bebuke ite saq mame ngerumun. Padahal lagi puasa, itu orang tidak dirindukan oleh surga. Yang kedua yang dirindukan oleh surga, kata Nabi, "ومطعم الجيعان." Dengan saq girang bersedekah bulan Ramadan, dengan saq girang santun anak yatim, dengan girang santun orang tua jompo, dengan saq girang tanjaq tetangge lamun bebuke. Halo. Ite ndeq, papah kelaq kelor taoq pidato. Sai mele kandoq kelor, ongkak. Tetu ndeq, papahan gorok manok bebek ya tedoq beweh. Takut terasa. Orang yang selalu memberi makan orang lapar itu yang dirindukan oleh surga. Mudah-mudahan kita termasuk. Amin. Yang ketiga, kata Nabi, "Shaimina fi syahri Ramadan," pelungguh tiang yang berpuasa di bulan Ramadan. Laguq saq tetu-tetu puasa. Tetu-tetu puasa. Kadang pelungguh tiang, maraq atur tiang saq wah liwat. Saq maiq tesindir isiq Deside Nabi. Napi base Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas." Penoq dengan penter puase, lueq dengan ceket puase, laguq paden maraq kanak. Puase-puase doang, enggaq mun jagaq lapah kance bedak. Halo. Sampai kapan pelungguh tiang akan taek kelas puase niki? Itu tadi puasa awam, kata Nabi. Coba taek ilmunya, puase khawas, artinya puase khusus. Menjaga hal-hal yang membatalkan puasa, juga ingat yang membatalkan pahala puasa. Yang batalkan pahala puasa lima. Al-kadzibu, kata Nabi, girang ngakalan. Semeton isiq lekak, pisaq isiq lecek, sampu isiq begor berogong, sampu sekali isiq begelut. Puase jalan, berogong jalan. Puase lancar, girang lekak lancar. Girang pendeq naq? Pacu. Bani. Ini terima puase. Sah jaq puase, laguq batal pahale puase. Kasihan. Wal ghaibatu, ompet, iur lantur dengan. Subhanallah. Puase lancar, puase rajin, laguq iur batur ndeq tutu-tutu. Tetu pendeq? Jujur inaq, lamun ngakalan batal pahale puase. No. Gare-gare ndeq tatongan pitrah isiq mentoaq, niur mentoaq. Gare-gare ndeq tebeng THR, niur mentoaq. No, ape kenen puase? Sah puasa kita, tetapi pahalanya tak ada. Wan namimatu, mengadu domba. Piaq dengan besiaq, piaq raos ane dengan begejuh bulan Ramadan. Sah puasanya, tapi batal pahala puasa. Pelungguh tiang, pasti dalam sesenggak dengan toaq laeq, galang bedah, bawaq berugaq, paleng siq lelah ibadah, laguq ndeq araq upah. Wal yaminul ghamus, dengan girang sumpah palsu. Amun base bajang, PHP. Sumpah, Ayang, hidup dan matiku untukmu, Yang. Lekaq kene. Lillahi ta'ala aneh. Demi Allah, sumpah palsu, batal pahale puase. Yang bahaya, wan nazru bisyahawat. Orang memandang sesuatu dengan nafsu syahwat. Mbe kenen, ite saq boye apapun, baik di HP, baik secara nyata, dengan liwat, beserut. Batal pahale puase. Jadi, sampai kapan kita mampu menaikkan ilmu puasa kita? Dendeq kene puase tingkat tiga, puasa khawasul khawas. Itu puasa yang sangat luar biasa. Tingkatan orang-orang soleh, tingkatan orang-orang waliullah. 1 detik dia lupa kepada Allah, maka dia anggap dirinya batal puasanya. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Hari ini, malam ini kita semua memperingati nuzulul Quran. Kata memperingati asal kata inget. Berapa tahun kita ngadakan nuzulul Quran? Selama berapa tahun kita hidup, kita disuruh untuk memperingati nuzulul Quran. Ande saq tetu-tetu inget, berarti pelungguh tiang niki ndeq teman inget. Apa yang harus kita inget? Apakah sejarahnya saja? Bukan. Lamun sejarah kita inget, dari Tuan Guru A sampai Tuan Guru Z, ye pade sejarah nuzulul Quran. Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan. Tanggal berapa? Tanggal 17. Ada yang berpendapat tanggal 27 Ramadan. Bukan Quran saja turun pada bulan Ramadan, kitab Taurat, Injil, Zabur, Suhuf Ibrahim turun pada bulan Ramadan. Kenapa harus turun bulan Ramadan? Karena bulan Ramadan disebut bulan yang suci. Apa yang turun? Kitab yang suci. Siapa punya kitab? Allah yang Maha Suci. Halo? Kenapa Quran diturunkan? Kenapa Quran diturunkan oleh Allah lewat malaikat Jibril? Pada saat itu Rasulullah berada di dalam Gua Hira. Surat yang pertama turun adalah surat Al-Alaq. Apa katanya? Yang berbunyi, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Kenapa Quran diturunkan? Karena Al-Quran sebagai dusturul muslimin, undang-undang dasar umat Islam. Hudal linnas, sebagai petunjuk, pedoman umat manusia. Sampai-sampai pelungguh tiang mati, para tuan guru bertalkin, "Wa ma imamuka," lamun saq mame, "Wa ma imamuki," lamun nine. Siapa yang jadi imammu? Sai mum turut? Tajah si tuan guru, "Al-Qur'anu imami." Quran mu keturut, malaikat Mungkar Nakir. Pacu, pacu. Al-Quran memerintahkan, "La yaskhar qaumun min qaumin." Dendeq pade girang saling oloq leq dunie sini. Laki sama laki, perempuan sama perempuan. Karena bisa jadi yang kau olok itu bisa mulia, lebih mulia daripada kau yang mengolok, kata Allah. Dengan nine saq girang toloq, bisa jadi lebih mulia daripada dengan nine saq girang ngoloq. Makanya ndak boleh saling oloq, kata Allah. Laguq ite demen te saling oloq. Halo? Edem. "Wala yaghtab ba'dukum ba'dha," engkah girang pade saling ngompet. Kata Al-Quran, laguq ite ndeq turut Al-Quran, demen saling iur. Bukaq aib batur, bukaq kekurangan batur, mut siaran jejehan ruen kelengean-kelengean batur. Berarti ndeq turut Al-Quran. "La tamshi fil ardi maraha," kata Allah. Jangan kalian berjalan di atas bumi ini dengan sombong. Laguq ite sombong. Mbe buktin sombong? Pire pengajian taoq leq dasar cermen, laguq ite gengsi hadir ngaji, termasuk orang itu sombong. Halo? Itu termasuk orang sombong, menganggap diri pintar, menganggap diri cekat, menganggap diri alim, menganggap diri suci, sombong. Berarti ndeq turut Al-Quran. "La ta'kulur riba," kata Allah. Dendeq pade kelor kaken barang haram, barang riba. Dong ite ndeq kebiasaan, bagus angen batur nyinggaq kepeng. Jaq lampaq jok Saudi, Malaysia. Laguq tebeng kepeng 1 juta harus noleq 2 juta. Berarti ite ndeq turut Al-Qur'an. Lekaq tunggak kelaq munin Mungkar Nakir eraq. Halo? Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Oleh karena nike, Al-Qur'an yang kita peringati malam ini ada dua. Pertama, Al-Qur'an yang tersurat, Al-Qur'an yang tersirat. Kalau Al-Qur'an yang tersurat terdiri dari 30 juz, 114 surat, 6.666 ayat. Itu namanya Quran yang tersurat. Ndak pernah kita bahas, ndak pernah kita buka mbe teparan Quran yang tersirat. Al-Quran niki araq empat. Pertama, Al-Quranul Qadim. Mbe taoqn tepentun isiq Neneq? Dalem ate pelungguh tiang umat Islam. Yang kedua, Al-Quranul Azim. Allah turunkan di alam semesta ini. Itu yang tersirat. Yang ketiga, Al-Quranul Majid, melekat di dalam diri pelungguh tiang. Al-Quranul Karim, ini yang disebut dengan Al-Quran yang tersurat. Halo? Lanjut? Pacu? Bani Muharram? Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Al-Quran yang tersurat 30 juz, 114 surat, 6.666 ayat. Mbe taoqn kumpul selapuq isin, selapuq tujuan, khasiat, fungsinya di dalam surat Al-Fatihah. Al-Fa, pedas ruen kadu pecel ni ndaraq balung bejawab. Kediq-kediq Al-Fatihah. Lamun dengan selamet montor, Al-Fatihah. Selamet bale, Al-Fatihah. Selamet budun, Al-Fatihah. Selamet dowo, Al-Fatihah. Dengan bersedekah nyumbang, Al-Fatihah. Selapuq Al-Fatihah. Kenapa? Karena Al-Quran yang 30 juz itu kumpul di dalam surat Al-Fatihah. Ndeq tuah dengah dasan cermen. Maeh jamaah, basen Pak Kadus. Sai jaq juaq sampun beramal bersedekah leq masjid niki, tengiring niatan bareng-bareng, bacean ie Al-Baqarah. Araq bace Al-Baqarah? Ndak ada. Kenapa Al-Fatihah? Ie taoq inti. Makanya Al-Fatihah disebut Ummul Kitab. Ie jari inen Quran. Halo? Berapa ayat Al-Fatihah? Ada tujuh. Ie kembeq ampun pituq ayat Fatihah sedung? Sengaq saq ndeq balu. Ada apa dengan tujuh? Itu yang harus kita buka. Al-Fatihah artinya membuka tujuh rahasia di dalam kehidupan pelungguh tiang. Tujuh rahasia yang ada dalam diri kita masing-masing. Mbe saq pituq? Pituq lapis langit. Pituq rampih bumi. Pituq lawang surge. Pituq lawang nerake. Pituq penyakit dalam diri. Pituq obat di dalam diri. Pituq kali tawaf di depan Ka'bah. Pituq kali kita sa'i Sofa Marwah. Pituq batu yang kita pakai melontar jumrah. Pituq jelo dalam seminggu. Pituq proses kehidupan pelungguh tiang, mulai leman petoq poset, due peraq api, telu ngurisan, empat nyunatan, lime baleq, enem merariq, pitu kelot. Itu hikmah daripada Al-Fatihah. Mun mbe taon Al-Fatihah niki mangkin? Andeqkan araq beketuan jok sopoq tuan guru, "Tuan guru, badeq-badeq tiang," ndeq tebegoloh. Timaq jari tuan guru, pelungguh badeq-badeq. Ndeq deman dait Fatihah. Silin tuan guru seni. Batu mata mam. Aku wah karatan ke mondok, ndeq paran aku ndeq dait Fatihah. Noaq laloq kamu pendek kuwi. Tunas tuan guru unin maq kake seni. Mai, itean, rapetan, kebacean. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sampai tutuq, waladdallin. Ape unin maq kake senu? Ndeq ape ayat aran tie, Tuan Guru? Melengon Tuan Guru. Oh, wow. Ambe menu. Angkaq tunas Tuan Guru. Al-Fatihah aneh. Surat aran tie, Tuan Guru. Sampai teparan Fatihah. Nah, inilah yang harus kita gali. Sehingga Fatihah wajib kita baca di dalam solat. "La solata liman lam yaqra'il Fatihah," kata Nabi. Sai ndeq bace Fatihah dalam sembahyang, tidak sah. Laguq ite saq bace ni mbe taon Fatihah? Melem tebaraq? Kepo. Fatihah yang harus kita gali. Angkaq iye no. Presiden Indonesia yang pertama dulu, sai aran, Pak Soekarno, bersama ulama-ulama Jawa sepakat memberi nama negara kita, napi? Indonesia. Ye kembeq ampun paran Indonesia inaq? Ndeq mentaoq. Masih ndeq inget laeq. Laeq kan milu. Araq jamaah ke ngaji. Muq bahas tentang laeq ketika Nabi Adam alaihissalam melanggar perintah Allah di dalam surga, tesugulan gara-gara sekediq salaqan. "La taqraba hadhihi syajarah," dendeq rapet Adam kance Hawa, ini lolon kayu. Rapet doang ndeq kanggo, apalagi miaq kelor. Laguq bengel Nabi Adam, Siti Hawa, ampun tepesugul isiq Neneq. Ini hukuman bagi orang yang melanggar perintah Allah. Pire taun nangis Nabi Allah Adam tepesugul leman surge? Araq 300 taun nangis doang Nabi Adam. Pire taun sujud Nabi Adam, ndeq uwah angkat ulun leman sujud? 100 taun. Ie ampun teterimaq tobat Nabi Adam. Muq araq jamaah ngaji, enget meleq no tuan ni. Ndeq inget, masih kodeq uni. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Oleh karena itu, arti daripada Indonesia, lamun bahasen ite, inden manusie. Mbe buktin inden manusia? Coba bace Undang-Undang Dasar 45. Menghantarkan rakyat Indonesia sampai ke depan pintu gerbang kemerdekaan. Ndeq tuah suruq tame, engkah pintu gerbang. Menghantarkan rakyat Indonesia sampai ke depan pintu gerbang kemerdekaan. Ndeq tuah suruq tame, berarti ite ndeq teman merdeka tulen. Lamun kajian secara tasawuf, base Sasak, Indonesia niki ite masih inden manusie. Angkaq ie ampoq dengan toaq laeq saq tetu-tetu ngaji demen nyatu setiap teroah ndeq kanggo lupaq sie. Dendeq remehan enu. Kembeq ampoq ndeq kanggo lupaq sie, ande tendeq sie, sie. Ape endah ande tejari tetu-tetu manusie. Laguq dasar cermen lain nunin. Alo alasan doang tuan guru tie. Mulaq no siq kuat beserokan ampun demen besie. Deq. Pak Kadus kance Pak Asnawi doang jarang besie laguq kuat beserokan. Ndeq jari ukuran. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Berembe entat andeq jari tetu-tetu manusie? Bo piaq lambang negara Indonesia napi? Garuda. Apa kenen Garuda? Gali rahasia diri dunia akhirat. Gali rahasia diri dunia akhirat. Apa kadu tegali? 17 keluiq keletek burung Garuda seni. Apa itu 17? 17 Ramadan Allah turunkan Al-Quran. Tanggal 17 Agustus kita merdeka. Tanggal 17 Agustus kita merdeka dan kita tetap laksanakan 17 rakaat salat lima waktu. Ye langan tegali diri sembahyang senu. Kenapa kita wajib salat? Kenapa wajib salat pelungguh tiang? Ndeq tetaot, mule ye tak tesuruh. Kembeq sembahyang, mule ye tetadeqan siq Nabi tutuq. Kenapa wajib salat? Apa kata Allah? Kau salat, kau sembah aku, kata Allah, tidak mampu kau angkat derajatku. Tidak mampu salatmu menaikkan derajatku, kata Allah. Tidak kau salat, kamu tidak sembahyang, tidak mampu kau menurunkan derajatku, kata Allah. Jadi kenapa kita wajib salat? Karena salat sebagai wadah, karena salat sebagai alat untuk kita bisa mengenal diri. Karena salat. Laguq ite lain niat. Mai secara kajian. Kembeq ampoq empat rakaat sembahyang Isya? Lamun bahase Sasak ni ilmu tiang saq bungul niki. Empat rakaat salat Isya, ye isin awak te. Isin awak saq empat. Mbe ye? Saq empat. Wadu, wadi, mani, maningkem. Mbe teparan wadu, mbe teparan wadi, mbe teparan mani, mbe teparan manikem? Boyaq guru saq ahli. Tiang tao besuruq doang. Terus, Isya subuh. Apa arti subuh? Suci. Pire rakaat subuh? Due. Mbe saq due senu? Saq empat nu jari due. Wadu, wadi jari sopoq, mani, maningkem jari sopoq. Wadu, wadi warnanya putih, mani, maningkem warnanya merah. Ye dasar ampoqn araq bubur puteq, bubur beaq. Ye dasar Pak Karno dengan rakyat Indonesia pinaq bendera merah putih. Kenapa bubur puteq? Andem saq enget kenyengke laeq leq dalem rahim amaq, kenyengke laeq leq dalem keng amaq. Nyangken teboyaqan inaq takaq nenu terus adeq saq molah pindah. Milu telaeq midang. Enget tem. Masih di dalem keng amaq nyangken bajang, lalon ngelendeng dengan tadarusan, nie bederus. Bedurus. Boyaq takaq, ye ampun penter bahasa Arab penuh ceket. Apa arti maq? Bahasa Sasak, amaq kan? Maun, aiq arti. Inaun, takaq. Jari, amaq jauq aiq, inaq takaq. Amaq tamaq aiq, inaq tadong. Sai-sai roah bubur putih, berarti dengan senu uah ngaji. Kembeq dapet roah bubur putih, kita bisa balas semu jasen amaq yang telah membesarkan kita. Kembeq ampoq roah bubur putih care dengan toaq laeq, adeq saq tao gamaq enget jasen inaq. Saq gandong-gendong ite selame 9 bulan 10 hari. Siq beleq tian inaq basong liwat leq julu ndeq serioq. Nuntang tegendong, mun araq roah bubur beaq nyerepek. Angkaq lamun roah bubur putih saq kanggo piaq bubur senu mame doang. Lamun roah bubur beaq saq piaq bubur senu harus nine. Ya ampun piaq bendera merah putih. Setiap ite jelo Senen apel hormat bendera. Gerak. Timaq-timaq tekakoq siq berangkak tahen tebai. Timaq-timaq tengingiq siq panas, ndeq kanggo ngerui. Ya kembeq, supaya kita tetap hormat jok inaq nu kene. Pun. Halo. Halo. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Nu, terus dia menuah subuh, zohor. Apa arti zohor? Zahir. Apa arti zahir? Pedas. Apa arti pedas? Nyate. Pire rekaat zohor? Empat. Mbe taoqn empat? Empat taoqn pedas. Saq due nu putih kance beaq. Mbe saq empat nu? Anasir pelungguh tiang asal usul kejarian secara ilmu tasawuf, api, angin, aiq, tanah. Ie rekan kejarian pelungguh tiang. Api tepiaq leman ape? Aiq tepiaq leman ape? Angin tepiaq leman ape? Tanaq tepiaq leman ape? Ndeq nape tanaq, api, angin, aiq leq dasar cermen pun. Api, angin, aiq, tanaq niki dari surge. Lamun tanaq dasar cermen, dengan piaq sekolahan doang, ndeq bani jual bangket. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Demen uwah empat taoqn pedas, nani tegali secara rahasia. Ya ampun, kene asar, sir, rahasia. Anin pedas rahasia nu mbe ye? Empat. Zat, sifat, asma, af'al. Zat, sifat, asma, af'al. Zat Allah, sifat Allah, asma Allah, af'al Allah. Ketuan guru tu, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Demen uwah pedas. Mbe zat Allah, mbe sifat Allah, mbe asma Allah, mbe af'al Allah, magrib. Apa arti magrib? Tenggelam. Apa arti magrib? Serep. Apa arti magrib? Kecelem. Pire rekaat magrib? Oh, muparan dia perhatian. Sili lalu telu. Pire rekaat magrib? Tiga. Kembe ampun tiga, sengaq ndeq empat. Sengaq telu, ie pun teparan dengan ilmu tasawuf, kajian orang-orang ahli tasawuf, ie pun muncul datu telu besanakan. Datu telu besanakan. Ie pun muncul waktu telu. Apa kenan waktu telu? Awakte telu. Berembe entat pedasan mbe kenan awakte telu? Lemaq baraq. Lamun ndeq dait awakte telu niki, bungul. Ye ampun piaq jaje siq dengan toaq, dengan dasan cermin, tiga pu. Bebadeqan dasan cermin. Ape aneh tekelor sekeq bih telu? Tiga pu. Ye kembeq ampun paran tiga pu? Tiang taun nongko meno. Tiga pu artinya tiga saq poin. Tiga poin inti. Mbe taoq saq telu senu, magrib saq telu nu, leq ite. Ane nu, ande taun awak saq telu nu, laguq ye sopoq. Ye ampun, para waliullah, para tuan guru, tuan guru tasawuf. Araq bae siq kelalahan deh. Teperintah aja sabar. Ite bedoe, "Ya Allah, cabutlah nyawa kami, ya Allah, matikan kami pada malam atau hari Jumat." Selapuq bedoe ande saq mate malem atau jelo Jumat. Tuan guru keloeq mate jelo Selase. Tuan Guru Mutawalli ninggal jelo Selase. Tuan Guru Sibawaih ninggal jelo Selase. Tuan Guru Cempaka Putih, Tuan Guru Agib. Hah? Jumat. Tuan Guru Ibrahim ninggal jelo Selase Kediri. Semua jelo Selasa. Ada apa dengan Selasa? Oh, lamun pendapat dasan cermin. Oh, jelo api. Ndeq. Kembeq jelo Selase? Sengaq Selase nu artinya telu. Ye saq dengan wah dait datu telu besanakan atau awakte telu. Dong ite ndeq, parat waktu telu, telu waktu taoq sembahyang ngan taoq laeq ndeq. Yang kedua, waktu telu. Kenan waktu telu senu, telu taoq metu, telu taoq tetu. Embe taoq tetu? Tetu unin biwih, tetu unin atit, tetu entan. Ye ampun dengan taoq laeq, konteq-konteq entan bedoe laguq mandi. Sengaq kembeq, sengaq ye unin biwih, ye unin atin, ye entan. Dong ite tuan guru ni lueqan semeter doang laguq ndeq mandi-mandi. Kembeq, sengaq lain unin biwih, lain unin atin. Kedian tan tebeng selawat, engkah dateng ngaji. Ndeq tejemput isiq jamaah, nyenger purun. Ikhlas tuan guru, ikhlas. Laguq ndeq dateng. Bedoen semeter, 2 meter, sampai setengah juz. Laguq ndeq araq mandi-mandi doen. Halo? Nah. Pade no baraq ande ka tepesilaq tiang siq parap ke bedoe Pak Kadus. Tuan guru. Silaq merowah. Napi acaren? Ya tetunas ande saq lancar usahe rezeki. Oh nggih. Parap. Sementare kiai saq tesuruq bedoe ande saq lancar usahe rezeki jamaah, sugih napa ndeq nie? Lamun tetu-tetu mandi doen kiai anu, ndeq gemes bae jeleng. No. Lamun doan dengan jage penter, no. Tetu pendeq. Ai, awas, hai tie. Engkah ie buat perlu ngaji. Ie buat perlu ngaji. Konteq doet laguq cep ni semeter doet laguq ndeq mandi-mandi. Araq dengan selamet montor tu. Ape jaq doen kiai baruq? Kul jebak montor tabrakan. Berarti lain niat kiai saq baruq no kan. Nah niki Bapak Ibu rahimakumullah, ya ampun kene menu dengan toaq laeq. Ade saq waktu telu senu, Andeq saq tetu unin biwih, tetu atit, tetu entan. Lain di mulut, lain di hati, ape unin teparan? Munapik. Lebay unin berayean. Gombal ongkat dengan bajang-bajang seni. Mu sai siq tegombalan? Allah Ta'ala. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Allah murka, Allah benci orang-orang yang hanya sekedar ucapannya saja, tapi dia tidak sama dengan perbuatan. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Nah, ie mut bilet perlu taoq. Ie ampoq telu, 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 telu doang. Serep jok saq telu. Telu talin mayit. Telu kali tembeq zikir. Telu kali besoq ime andet wudu, besoq mue andet wudu. Telu kali bace tasbih lamun rukuq sujud. Telu, telu doang. Kali ke yaq ketuam, ye kembeq ampoq deme tinggal sembahyang 33, bace tasbih, 33 bace tahmid, 33 bace takbir. Ah, mule tetadeqan. Wa atainahu kulla syai'in sababa fa atba'a sababa, kata Allah, "Hei Muhammad, Kami turunkan kepada Muhammad segala sesuatu mempunyai sebab musabab, maka galilah sebab musabab itu." Araq kenen Allah Taala piaq pelungguh tiang baraq niki. Nah, ie saq tegali mangkin, Al-Quran yang 30 juz, 114 surat, 6.666 ayat, kumpul eleq dalem surat Al-Fatihah. Nuh. Kembeq ampoq wajib apal malaekat saq 10, padahal miliaran Allah ciptakan malaekat, araq 10 tewajiban teapal, tewajiban teketaon. Ye kembeq? Iye wah. Mbe malaekat saq 10? Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Mungkar, Nakir, Rakib, Atid, Malik, Ridwan. 10. Sengaq saq 10 senu, ye kumpul eleq dalem Al-Fatihah. Nabi Rasul saq wajib ketaon siq pelungguh tiang araq selae. Padahal ratusan, bahkan ribuan nabi Allah ciptakan. Araq selae tewajiban tapal ketaon. Ye kembeq? Sengaq saq selae senu araq leq dalem Al-Fatihah. Mun nane Al-Fatihah mbe taoq? Nu. Sai-sai dait penokolan Al-Fatihah di dalam awak niki, mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Ye ampoq tesuruq setiap orang baca Fatihah, setiap ayat andet mentelah nafas. Laguq sembahyang mesaq. Mun sembahyang tarawih toq hayya engat. Bismillahirrahmanirrahim. Nafas. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nafas. Arrahmanirrahim. Yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi. Ya, araq tetulis kene amin leq Quran? Araq tetulis kene amin leq Al-Quran, Fatihah? Kembeq bace? Kembeq bace? Araq ni berjamaah, siq pasih ni imam ni naq. Ghairil maghdubi alaihim walad. Siq pasih waladdallin mu sepi. Mu makmum ndeq kene amin. Bebalik kene. Kembeq pade ndeq ngamin unin imam. Lah singan side ndeq ngedol unin. Araq. Maraq saq biase dengah cerite kan. Demen berimam, ghairil maghdubi alaihim waladdal. Paleng. Paleng imam tie. Ribut makmum, tejauq jok puskesmas. Ye kembeq, ye kembeq, ye kembeq. Maka teperiksa si dokter, ternyate elaq nie kesait leq gigin. Ambun sui ti si dokter. Ye taun tutuq li. Ye cerite, niku ajaq ngono. Niki tobat cerite, semame naran Amin, senine naran Hamidah. Ndeq besapaan, gara-gara ndeqman tebeng THR, laguq tetep no sembahyang berjamaah. Demen berjamaah ke sini. Padahal ndeq besapaan, tetep berjamaah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Muni ni senine lemangan. Nane kesebut kene amin besapaan kelawan. Ape ni senine? Side. Gedek semamen. Ndeq kene amin jadah seni ni. Bareh kebales. Allahu Akbar. Ruku. Nane sami Allah sebut taran. Sami Allahu liman kamu. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Amin yang kita baca, di situ ada rahasia. Mbe taoq rahasie? Dalam diri. Kali. Nuh. Al-Fatihah yang tujuh ayat, isi kandungannya mbe taoqn kumpul di dalam kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Nuh. Demen wah Bismillahirrahmanirrahim. Mbe taoqn kumpul isi kandungan bismillah? Leq dalem huruf B. B bawah bi. Kembeqn baris bawaq bi? Sengaq ndeq baris atas. Pinter. Araq ngaji itu masih inaq. Kap atas, ka. Unin murid seni. Mim dapan, mu. Ape jari? Side. Ndeq mele kene kamu ni guru dengan. Guru naja. Eje ni, coba. Kap atas, ka. Mim dapan, mu. Ape jari? Side. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Kenapa bi baris bawah? Kalau dalam ilmu nahu disebut huruf jar. Apa arti huruf jar? Fungsi huruf jar membariskan bawah akhir kalimat isim. Mbe isim barisan bawah siq bi? Mi. Bis, mi. No, agak ie ampun leq teroah ite, lamun dengan ndeq bismi, mate manok. Lamun ndeq bismi, mate manok. Ape kene dengan toaq laeq? Sai-sai ndeq sebut bismillah, gorok manok, bangke jari mate. Nulung ite ndeq, lamun secara akal, justru saq bihmi dah mate manok ndeq naraqan totoq. Ya. Ie pun tadeqan, adeq saq araqan totoq. Laguq ni lain ongkat dengan toaq. Lamun ndeq bismi, mate manok. Berarti ite nu kelor bangke. Kenapa bi baris bawah? Menunjukkan kita berasal dari bawah. Mbe bawah senu? Tanah. Berembe-rembe kegagah? Tanah. Berembe-rembe keenges? Tanah. Siq tepinaq. inaq, tanaq. Inaq tuan, tanaq. Ustaz, tanaq. Tuan guru. Ya, ketawa kebani. Semua dari tanah. Inna khalaqnakum min tin. Tanaq side piaq, ande saq ndeq tesombaq. Laguq ndeq naraq tao jauq sipat tanaq. Coba endeng tanaq sabar. Timaq micaq leteq, sabar. Timaq melinggis, sabar. Timaq tujah, sabar. Timaq tambah, sabar. Timaq peneq, sabar. Timaq tai, sabar. Laguq ngoneq-ngoneq engkah tao sabar tanaq. Mele ne bekerap-kerap ni begerik-gerik sekediq. Lendor site rarat. Berembe-rembe tam joget di atas tanaq tedoq. Demben tanaq bejoget kembeq nite. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Tapi diam-diam tanah itu selalu dia berbicara setiap saat, inaq amaq mamiq. Eh manusia, eh masyarakat Dasan Cermen, boleh kalian senang-senang di punggungku. Leq bungkak aku taoq pade senang-senang. Lemaq leq tian kaku taoq pade susah. Onyaq-onyaq masyarakat Dasan Cermen. Leq punggungku, leq bungkak kaku taoq pade males-males ibadah. Lemaq leq dalem tian kaku taoq pade nyesel. Silakan pade pelit besedekah, lemaq dalem tian kaku taoq nangis. Ana bahrun nadamah, aku ni lautan penyesalan, unin tanaq. Ana baituz zulam, aku ni balen peteng, aku ni balen ulah, aku ni balen tengeru, aku ni balen limpan, aku ni balen gayas. Onyaq-onyaq masyarakat Dasan Cermen. Halo. Terus, deme toh berasal dari tanah. Setelah huruf B, apa terlewati? Huruf sin. Pire rincik huruf sin? Telu. Apa kena saq telu rincik sin seno? Telu keloeq taun. Telu keloeq bulan. Telu keloeq minggu. Telu keloeq jelo. Telu keloeq jam. Mbe bulan saq, taun saq telu ni naq? Tedoq. Taun saq uiq, taun saq nane, taun saq lemaq. Bulan saq uiq, bulan saq nane, bulan saq lemaq. Minggu saq uiq, minggu saq nane, minggu saq lemaq. Jam saq uiq, jam saq nane, jam saq lemaq. Telu masa yang kita lewati. Masa anak-anak, masa remaja, bajang dulu, kalau udah dewasa. Masa tua, lamun tua-tua bongkok, mbe laeq nejoq mim keringan? Mbe laeq nejoq mim? Mate, jok mbe tulak? Tanaq. Nano. Terus lemen tuah tame tanaq, yaq berurusan kance Allah Taala. Bismillahi. Berurusan kance Allah. Kalau amal kita baik di dunia, maka Rahman Ar-Rahim, sifat kasih sayang Allah wajib kita dapatkan. Laguq lamun ndeq pacu ibadah leq dunie kenyeke masih irup, dendeq harap Rahman Rahim yaq temauq inaq. Halo. Itu secara umum. Karing 2 menit. Lalu secara ilmu. Ilmu, kenapa bi baris bawah menandakan kolbi? Apa arti kolbi? Ate. Ie jari remote segale-gale. Ate. Ketika kita ingin senang, ate leq bejulu. Lamun te mele susah, ate. Melen ite sombong, ate. Melen te jahat, ate. Melen te bahagia, ate. Melen te susah, ate. Sumbernya ini, remote-nya segala-gala. Nu. Halo? Laguq onyaq. Ya ampun, dalam ilmu tasawuf, qalbul mu'minina baitullah. Aten dengan beriman niki adalah rumahnya Allah. Artinya, di dalam hati kita selalu zikir kepada Allah. Dalam hati kita selalu ingat kepada Allah. Ya ampun, paling juluq ente persi aten. Rasulullah ketika menghadap Allah waktu Isra Mi'raj, operasi Rasulullah. Pire kali operasi? Telu kali. Mbe tan operasi Rasulullah? Pertama Baitul Haram, Masjidil Haram. Kedua, Masjidil Aqsa. Ketiga, Baitul Muqaddis. Itu telu. Apa siq operasi Nabi? Ndeq kadu ladik, ndeq kadu silet, ndeq kadu gunting. Kalimah la ilaha ill. Nah, ye dasar pelungguh tiang, demit mulai zikir, afdalu zikri fa'lam annahu la. Telu kali. Angkaq dengan saq wah tame ilmu tarekat, demit kene la, tanjek huruf lam. Lam jalalah, lamun base dasar cermen, lam gunting. Mulai leman mbe, leman poset. Sirat jok atas, la, sampai ke mana? Sampai ke aras. Mbe to aras lem diriq? Boyaq. Ilaha jok kanan, illallah jok kiri. Pedas ruen lamun tezikir, dengan saq wah terimaq ilmu zikir, ye tarik entan zikir kanan bejulu, baluq jok kiri. Lamun dengan ndeq wah terimaq zikir, unin base batur tobat, baraq ruen sampi batah kentok. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Lamun dengan saq dait ilmu zikir, pasti mulai lewat kanan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La, unin biwih, Allah ongkat ngecek kolbin. Ilaha, Allah unin ngecek atin. Illa, Allah ongkat ngecek atin. Allah, Allah ongkat ngecek atin. Satu lapas keluar dari mulut, empat kali dia berzikir bilang, "Allah, Allah, Allah, Allah." Sehingga orang tarekat yang sudah menerima ilmu zikir, kalau dia sholat, benar-benar hatinya tetap zikir. Sesuai dengan firman Allah, "Aqimis sholata li dzikri." Dirikanlah sholat semata-mata kau ingat aku. Laguq ite lueqan lain doang, lain angen tesembahyang. Allahu Akbar. Beleq ka beli kelambi lebaran. Allahu Akbar. Apalagi ne araq dengan kance berjamaah tu. Tulisan kereng mu tebace. Ambarot. Lontar. Apalagi betulis kelambi tu siq caleg nomor 2. Ye belepit kelambi, sayaran caleg ni. Berarti ite sholat itu masih ngelamang atente. Orang yang sudah terima ilmu zikir, Allahu Akbar, Allah ongkat atin. Allah, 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 Allah. Noh. Muq pira taq menu ite lamun te ndeq ngaji. Ngaji tuntut inaq. Zikir ilmu sembahyang. Zikir ilmu mate. Fawailul lil musallin, kata Allah. Celake dengan saq sembahyang-sembahyang nu. Rugi dengan saq sembahyang-sembahyang nu. Ye kembeq ampun rugi? Dengan sembahyang doang rugi, apalagi ndeq sembahyang. Laguq dengan sembahyang haq berembe? Alladzina hum an salatihim sahun. Di dalam solat mereka lupa dan lalai berzikir kepada Allah. Rugi. Nerake wael kesadangan dengan sesembahyang saq menu. Ngaji nak kesempatan. Makanya zikir ilmu mate. Ndeq naraq ite selapuq niki mate su'ul khotimah kemeleq. Pasti dan wajib mate husnul. Mbe kenan mate husnul khotimah? "Man qala la ilaha illallah inda akhiri hayatihi dakhalal jannah." Yang dijamin masuk surga, kata Nabi, dengan saq kenyengken sekarat tau ucap zikir. Lueq inaq-inaq saq mate sekarat. Kepeng. Angkaq ni, inaq ni kepeng, bawa galang. Peng, peng, peng. Pengot. Lueq. "Matan nasu ala ma ya'isyu bihi," kata Nabi. Mate dengan senu tergantung kedemenan nyangke nirup. Lueq dengan girang main dum. Sekak, mat, paten. Lueq. Lueq dengan nyengken sembahyang. Lueq dengan kenyengken zikir. Lueq dengan kenyengken bejoraq. Lueq dengan kenyengken nyumpaq. Lueq dengan kenyengken tegel tasbih. Ni araq bagian bawaq. Telu jelon sekarat, pire Yasin wah nu. Tambah, den ni mate-mate. Sin meni bini doang imen. Ape unin? Eh, kepeng badeq girang demen semame tie unin tekene senine. Tebaitan kepeng. Mungkokeh. Ha, telu jelo. Baitan tasbih. Kokeh tasbih. Nurun, nur dengan mame girang. Mun teketuan seninen. Ape jaq demen laeq semame tie? Endang. Oh, wau uni seninen. Ndeq kesemel sebut uni. Sugul, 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 sugul. Sugul dengah bace Yasin senu. Nie bae mesaq nentu kance senine, demen tebukaqan kutang mun mate. Ya, dan tetu bahasa Nabi, "Matan nasu ala ma ya'isyu bihi." Matenya seseorang itu tergantung kedemenannya masih hidup. Engkah onyaq-onyaq ni. Mame-mame Pak Kades. Engkah genem laloq. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Nah, niki tiga kali dioperasi oleh zikir. "Kullu syai'in siqalatun wa siqalatul qulub zikrullah." Segala sesuatu mempunyai alat pembersih. Adapun pembersih hati adalah zikrullah. No, terima inaq. Lueq dengan sekarat, ndeq tao kene la ilaha illallah. Kenyengken sehat jaq paseh. Kenyengken sehat jaq kadu tajwid, kadun bace la ilaha illallah. Laguq kembeq demen mate, sugul elaqne. Kembeq demen sekarat, melong matene. Kembeq dengan sekarat, lewaq biwihne. Inget inaq. "La yakhruju ruhul mu'min hatta yara makanahu fil jannah." Ndeq mele sugul roh pelungguh tiang yang beriman, kebelum dia melihat surga di depannya. Ndeq mele sugul nyawe senu. Mulai leman poto kuku inaq, dateng jengku, jengku sampe pusat, pusat sampe dade, dade sampe bacot. Mulai duah, lamun tao la ilaha illallah siq. Boleh mulut tidak berfungsi, lidah juga tidak berfungsi. Mampukah kita ucap la ilaha illallah? Kecuali orang yang sudah menerima ilmu zikir, lidah tidak berfungsi, tapi ate tetap ngecek, "Allah, Allah, Allah." Itulah husnul khatimah. Boleh hati ini tidak berfungsi lagi, tapi napas yang keluar masuk selalu zikir, itu namanya ruh pelungguh tiang. Mati husnul khatimah. Laguq lueq dengan beriman paran diriqte, kembeq nyengken sekarat, melong matene. Berarti sambungan hadis, "La yakhruju ruhul kafiri hatta yara makanahu finnar." Ndeq mele sugul nyawe dengan saq kafir senu sebelum dia melihat neraka di depannya. Berarti padahal dia beriman. Berarti neraka. Berarti dengan saq lewaq biwih sekarat tu, berarti dia lihat Ie kembeq, sengaq ite kafir. Apa yang kita ingkari? Nikmat Allah. Ngaji, nak ngaji. Diturunkan Al-Quran. "Iqra kitabaka," dalam surat Al-Isra. Allah berfirman, "Iqra, baca Muhammad." Apa yang dibaca? "Kafa binafsika." Wah cukup genep leq dalem diriq. "Al yauma alaika hasiba." Suatu hari nanti kamu akan tahu selamat dan tidak. Sengaq Al-Quran yang tersirat ini, ie saq perlu tebace, inaq. Laguq ite ndeq tuah bace kitab te mesaq. Kitab dengan bae muq tebace. Dengan seneng kance senine semamen ite rorok cawet. Dengan bagus sin bebuke ite banteng kenyang. Dengan bagus ruen usahe maju lancar usahen ite bande eler. Dengan beli parabola ite beli paramek. Terakhir, kita dipotong oleh Allah dari Al-Quran. Huruf-huruf Al-Quran, huruf hijaiyah yang 30 ada. Ini sing tepotong, mai. Alif. Ape jarin leq awak te? Itu sing tepiaq siq Neneq jari sulbi, tulang rusuk, tolang daeng ite. Ba, ie jari atente. Te, ie jari nyawente. Se, ie jari rahasiente. Jim, ie sing tepiaq biwihte. Kha, ha, ime kanante. Kha, ime kirinte. Dal, susu kanante. Zal, susu kirinte. Ra, alis kanan. Zai, alis kiri. Sin, nae kanan. Suin, nae kiri. Sod, jelamer atas. Dod, jelamer bawaq. Toa, sangkep kanan. Zoa, sangkep kiri. Seterusnya. Mulia. Makanya itu manusia lebih mulia daripada makhluk Allah yang lain. Kalah malaikat. Laguq ite mbe taoq mulien, ndeq teman dait. Makanya iqra. Iqra fi'il amar lil wujub, wajib kita baca. Bace diriq. Sengaq ape? Sengaq ite ni manusie yang mulie. Laguq mbe taoq mulie, padahal secara zahir leman atas penoq siq tai. Otak betai pendeq? Betai. Kentok betai. Penenteng betai. Erong betai. Gigi belung. Kelelek, poset, bawaan. Selapuq te betai, dagaq menu sombong, paran diriq te suci, paran diriq te mones. Quran yang tersurat saja, yang 30 juz itu, kalau kita menyentuhnya, wajib berwudu, wajib bersuci. Kenapa? Karena itu kitab suci. Laguq Quran tersirat menu masih harus wudu. Berembe tat wudu? Ada unin wudu secara batin. Mele tebaraq unin wudu ni, naq? Ndot julu. Nawaitu haqiqatal wudu min nuri asma'illahi ta'ala minal awwali wa akhir wudu. Ada araq rentetan. Ini kita wudu dengan nur asma Allah. Makanya kita gali Quran yang tersirat ini. Lamun tuah dait, insya Allah minggir api nerake 500 taun perjalanan lain kepesik, lamun wah Al-Quran masuk ke dalam ranah. Lamun tuah aji. Makanya bace Quran yang Nu ite enggak penaoq, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari. Sejakku berwudu menghilangkan hadas kecil karena Allah. Kecil lalo, ha beleq masih numpuk. Pindah ilmu kita, naikkan itu. Ie kene nampuq istinja ngelor, inaq, harus telu. Bismillah. Ndeq engkah tutuqan. Bismillah engkah. Bismillah telu kali. Apa tebaca? Araq unin. Ndeq kebaraq mele tejaq. Baruq kanggo colet sie. Baruq kanggo demak empaq manok. Harus nasi putih doang bejulu. Nah, ke colet sie, dendeq sembarang colet. Nu kadu dengan. Bismillah. Baruq kadu lime jari. Ite care Nabi sunnah, berembe care Nabi bedaran, harus penganjang nae setoeq. Kadu ime jari. Care Nabi. Tetun care Nabi. Laguq tujuan penganjang nae setoeq nu, adeq jipetan nae tejok tian, adeq bau kedian. Sebih te. Sepiring bau setenge piring. Ni peketaeq naen laguq pengengkang. Due nare bih. Kenapa harus ada istinja mangan, istinja ngelot? Anden jangan sampai ternoda ruh dan jasad. Apa jari makanan yang masuk dengan istinja niki? Ye ampun, engkah girang sakit dalem. Ye ampun, becat terimaq hidayah. Ye ampun, tican petunjuk isiq Allah Taala. Becat Lailatul Qadar senu. Lailatun, malam qadar yang sudah ditentukan. Allah turunkan Lailatul Qadar bagi orang yang suci. Ndak mau Allah terima orang-orang yang masih bais berembe entat pesuci nani. Lamun tain belencek nyontoq eleq tangkong, kanggo jauq sembahyang. Harus tesalin. Laguq lamun teponggoq. Berembe entat tepesuci ya. Harus naraq secara batin. Mbe ye ilmu senu dateng jok bale. Bukan mbe bingung-bingung. Mudah-mudahan ada barokah, ada ruen manfaat, dan mudah-mudahan pelungguh tiang termasuk seperti apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yarju liqa Allah." Siapa yang ingin berjumpa dengan Allah, "Fal yukrim ahlallah," maka muliakanlah keluarga Allah. Makanya sahabat bertanya kepada Nabi, "Hal lillahi azza wa jalla ahlun?" Wahai Rasulullah, apakah ada keluarga Allah Ta'ala di dunia? Naam, ada. Siapakah mereka itu, wahai Rasulullah? Alladzina yaqra'unal Qur'an. Dengan saq girang baca Quran, dengan saq girang hafal Quran, dengan saq girang ngajah baca Quran, guru saq ngajahan, dengan saq mele berajah, termasuk yaqra'unal Quran. Pelungguh tiang yang membaca Quran tersirat, itulah yang disebut ahlullah. Siapa yang memuliakan mereka, Allah muliakan mereka. Siapa yang menghina, mengejek orang baca Quran, Allah hinakan, rendahkan orang tersebut. Ite saq roahan nuzul Quran mule, andin saq seneng-seneng pemuliaq Quran, andin penoq dulang, laguq kupi-kupi sengke. Kotak-kotak ndeq naraq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silaq tengiring bedoe.